Ekipa Komisaun Anti-Korrupsaun halo inspesaun ba projetu reabilitasaun drenajen iha mota Aitarak Laran. Kuarta-feira ne'e, ekipa Komisaun Anti-Korrupsaun liuhusi Diresaun Prevensaun Unidade Inspesaun no Monitorizasaun halo inspesaun ba projetu reabilitasaun drenajen mota Aitarak Laran, ne'ebé mak governu asina kontratu ho kompañia Riristar, Unipessoal LDA, husi tinan 2024 to'o 2025. Maibé projetu la la'o. Adjuntu Komisáriu KAK ba Servisu Apoiu no Kooperasaun, Miguel Acácio Faria, afirma, KAK liuhusi Unidade Prevensaun no Intervensaun halo inspesaun ba projetu emerjénsia, tanba projetu ne'e paradu kauza husi problema sosiál. I bazeia ba programa ne'e, normalmente, Unidade Prevensaun, liuhusi monitorizasaun, inspesaun, halo monitorizasaun projetu sira ne'ebé ke emerjénsia, no projetu sira ne'ebé ke tuir intervensaun normál. Ne'ebé, horisehik ami halo vizita ona, ami halo inspesaun ba projetu iha Ailok Laran ne'e. Mota Malua ne'e saba leten, ami fali mota ain. Haree ne'e, ami identifika katak problema ne'e, projetu ne'e paradu ho razaun tanba problema sosiál ne'ebé ke agora husi parte área ba finansas ne'e, agora seidauk bele rezolve, tanba problema ne'e iha diresaun ne'ebé iha, ne'ebé identifikasaun maka atu rezolve problema ne'e, agora seidauk rezolve. I ao mesmo tempo, tanba de'it ho problema bee suli mai dala ruma boot, udan mak halo projetu paradu to'o agora, mas kompañia nafatin halo servisu. I agora daudaun kompañia husu para Estadu bele atu rezolve problema ida sosiál tesu ba sorin ne'e, rezolve hotu, husu para atu estende tan kontratu, kompañia bele kontinua servisu. Kompañia la abandona projetu. Ne'e mak ami tuir. Tanba problema sosiál ne'ebé ke kompañia hasoru mak ida ne'ebé ke Estadu mak atu responsavel, Estadu to'o agora seidauk rezolve, tanba kompañia hato'o ona pedidu ba ona iha Ministériu Obras Públikas, até agora seidauk iha informasaun. I ao mesmo tempo, kompañia mós husu tan estende kontratu para kompañia bele aselera servisu. Informasaun terrenu mak ida. Enkuantu enjeñeiru no tékniku Unidade Inspesaun, Verifikasaun no Pagamentu iha Ministériu Obras Públikas, Marcelino Soares hatete, KAK bá rekolla informasaun ruma kona-ba projetu refere ne'ebé paradu hela ne'e. Prezensa husi KAK nian, mai rekolla informasaun ruma ba projetu ida-ne'e. Problema be paradu hela be, projetu ida-ne'e paradu hela, tanba problema sosiál ne'ebé mak seidauk iha parte sorin, liman sura husi leten karik, liman karuk ne'e be agora sei iha be prosesu hela iha diresaun identifikasaun ho planeamentu nian, ne'ebé ita mós sei la turun, ita sei be halo koordenasaun nafatin ho diresaun sira relevante hirak ne'e, hodi bele aselera lalais prosesu hirak ne'e para atu nune'e kompañia bele kontinua obra refere. Hatán ba kestaun ne'e, tékniku iha kompañia Riristar Unipessoal LDA, António Gomes rekoñese, ekipa KAK bá halo ona investigasaun kona-ba projetu reabilitasaun drenajen mota Aitarak Laran ne'ebé mak daudaun ne'e paradu. No KAK fó prazu fulan rua ba kompañia, maibé tempu la sufisiente dala ruma tanba tempu udan, bee tun mai, hodi prejudika ba kompañia nia servisu. Sin, razaun ida-ne'e ke ha'u hanoin hanesan ohin KAK bá investiga hela ne'e. Hanesan ohin sira dehan katak, karik iha kontinuasaun bele la'o ho fulan ida ka rua, bele ka lae, mas ha'u tuir ha'u iha lapangan esperiénsia ha'u nian, ida-ne'e, ne'e ita la halo milagre. Kuandu ha'u la'o ona tinan ida, tinan ida ho balu ne'e, ha'u hasoru difikuldade barak, hasoru iha ami diretór dehan. Ami hasoru iha distánsia ida ne'ebé mak kloot. Servisu paradu iha ne'e. Ho rai ida ne'ebé mak kuandu eksa mak kuandu book ona, ne'e rai ne'e hanesan masin. Kuandu bee kona ona ne'e, nia suli no nia mai ida ne'ebé maka eksa ho mixer dula di'ak. Ne'e, depois ke ami konsege liu manán tiha husi parte ida-ne'e. Mas paradu hanesan ohin ne'e, hanesan ohin MOP sira ho ne'e, ne'e problema ne'e iha sira, la'ós iha kompañia. Se kompañia mak, MOP maka mai, ida-ne'e maka tama sedu ona, ha'u hanoin servisu mós la paradu hanesan ne'e. Agora ami paradu tanba la'ós ami atu la'o hanesan. Agora sira kan sira kalau tidak apa, fó servisu. Karik KAK fó fulan rua ne'e. Projetu reabilitasaun drenajen mota Aitarak Laran ne'e, ho metru 600 resin no tuir kontratu ne'ebé iha, kompañia Riristar Unipessoal halo servisu ba projetu refere durante tinan ida, husi loron 1 fulan Jullu tinan 2024, no remata iha loron 1 fulan Jullu tinan 2025. Ho totál orsamentu ba projetu refere hamutuk 1.684.104 sentavu. No projetu refere daudaun ne'e paradu hela tanba problema sosiál. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Obrigadu.